Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program dingin a hiai kiang a tu min ahihleh Patrick Ajat ahi a. Amah kha, a mel na en ua, Vaite ahi a, i chi mai dia, Vaite mah ahi a. Huai ahihna himahleh, amah kha a chituamna mahmah ahihleh, aman kha Hmar, a diakin a Hmar la bang kha sak a siam mahmah a. Hmar music video chihte bang leh ana bawl khe ta ahihmanin a tuni'n a amah toh houlimna saulou in a nei leh i chi a. Huan a amah kha kong kihouna di uh Vaipau hong hi khollou ding a, Hmar pau leh Paite pau mix a hong kihou di ka hi uh chih kha entute'n ana thei le uchin. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin na tungah kipahthu kon gen ua Ajat. Kim ka lawm e. A masapen in a hiai tuana omna mun maw hiai, i bangchibang a hiai dawr kha na ngak, na na ngak maw ka maw, na ngak hiai ahihkeileh bangchidan a? Hi dawr hi chu ka ta chu na ka papui hai ta na. Kei chu hi hun ka nei phapha leh ka hong ngak pei. Nang kha, hiai Lamka mun a piang na hi, ahihkeileh bangchibang a, Hmar pau khong na siam mahmah maw? Lamka hi chu ka pianna leh ka seilenna na, chuleh chun Hmar tawng hi kan chu, ka chihna tha kan chu ka na ka thim. Aha. Oh, na ni ua pan a Hmar pau siam na hihmanin a. Ahihleh tun a, Hmar lou hiai singtang mi pau dang bangbang na pau thei a leh? Tawng dang chu Mizo tawng khong ka thim thou. Chun Paite tawng. Chun a bikin chu tawng dang chang chu an ming bik pha leh ka thi ta. Aha. Hi Hmar tawng leh ki Hindi tawng hi chu ka bui nawn rengreng. Ok. Na nu leh pa te khong koi a, koi state a kipan a, koi a pan hong kipan ua? Ka nu leh ka pa chu Silchar mi an nih. Silchar a pan maw? Koi mun a, high school khong ana kai, ahihkeileh tua college kai maw leh? Nikum khan ka graduate a, Churachandpur College a. Graduate high school hai chu CTS school a ka kai. Ok. Nang kha la bang leh sa siam mahmah, na music video bang leh ka na en a maw? Na siam mahmah mai a. Hiai lasak i chih khong bangchi hun khong a pan a non sak pat a leh? Lasak hi chu YouTube channel ka sim a leh maw. Aha. In khat. Hi vlog meimei ding ka ti a chun la tingpang ka lungril hong lut nawn ka hi zuk sak meimei a leh mi support ding hi an lou tam ta la. Hi la ting hi ka hong inchuk pei a. Ka hong perform pei. Tu tan in a music video bangzah bang na na bawl ta dia? Music video hi pahnih ka sim ta. Pahnih sim ta maw, maban a la? Pakhat hi recording sa in ma chu chu ka nung release ding. Ka nung release mek a nih. Ok. Na siam mahmah mai a. Hiai a na lasak te khong koi a kipan, nang phuah hia, ahihkeileh midang phuah hia? Ka phuak chu nilou hi, a then chu cover ana. Aha. Cover hi ka sak pek ana maw. Aha. Chun a then chu an mi phuak pek a. Aha. Ka chu ka sak. Nang muhdan in a, bang a hiai Lamka khosung khong bang maw. Aha. Na ni ua pan na omna ahihna, kineisak din kon gingta maw. Aha. Hiai khopi kha. Huai ahihna nang muhdan in a bang a, hiai singtang mite lungsim bangchibang in na mu? Kei chu in tha ka ti a ni hi maw. Chun kei ka rualhai tamtak hi chu vai hi ka pawl vek na. Hi tlangmi bang hi ka pawl, tamtak chu Hmar hi ka pawl a maw. Chun kei ka rual pawl hai an tha leh in kei om in hoih ka tia. Hi vai hi ka va pawl, an mi pawl na chun ka va pawl bik na hi. A mi pawl pawl hai chu pawl e. Chun rual pawl hi ka thim. Ok. Ahihleh hi college hiam ahihkeileh high school khong na kai lai in a bang a na mel a chituam ziakin a maw? Bang a mi na i eng houna i chi hiam bang hiam na tuah khak om hia? A um chung na chun chun. Huai chu om khollou maw. Ok. Hiai kim leh kiang a hiai i Lamka, a diakin a, Vaite dawr bawl bang ahihkeileh thil tuamtuam, hi tamtak om a maw. Amaute'n a bang a nang, a hon thei thou hia bang? Oh, an mi hriet. Oh. San chu ka pa'n hriet leh in an mi hriet bang a ni. Na pa'n bang sim a leh? Ka pa chu inn a bawl a maw. Ok. Nang muhdan in a maw, bang a hiai music toh kisai in a, ei singtang mi chi dia. Nang leh hon kila lut ta hilou mahlou maw. Aha. Huai na, ei singtang mi toh kisai a, ei music toh kisai a, i khansiam theihna dia poimoh hia na theih khenkhat ten gen thei diam? Music video hi, kei music video ka simna san chu hi nga poisa in muhna ding ti nilou ana. Aha. Hi lockdown leh in tho ding ei hih nawn leh, hi part time meimei ka zuk tho. Na YouTube channel min kha bang a le? Azat Local TV. Azat Local TV maw. Hiai ken le ka na en kha a, na video khenkhat te huai chia a la chauh hilou, bang a, na thugen khenkhat bang le a lak tang mahmah, chiamnuih la hi sim uh chi dan deuh kha, a nal thei mahmah Facebook hin na, YouTube hita le maw. Hiai dan a, bang a nang muh dan in a YouTube channel bawl i chih maw. Bang bang poimoh hi na thei, mipi lam in support a poimoh e, bang a nang muh dan non gen thei diam? A masa takin chu mipui in mi support hi a poimoh tak a ni. Chun YouTube hi video i upload ding hin, in khat a video hi a nal a tul a ni. Chu chu a nal nawn chun mi an mi support meimei nawn ding a ni. Chu supporter hi poimoh tak a ni. Ka ring dan chu. Bang maw. Na mel bang le se khol het lou hi na bang a, na lak viau thou di maw, hon ngai tam thou ya. Tam chu ka hriet nawn e. An ip thei a ni nga ti. Tu lel in la bang a, nang ngaihzawng na nei lel hia le? Oh, ka nei. Nei maw. Oh. Koi veng te? A veng chauh non gen thei diam? A veng chu ka hriet nawn e. A veng theilou. A chi le bang chi kingai la. A veng theilou a. Keini kan college a kan la ngai ni. Oh, college a pan maw. Ok. Hoih lou tel. Maban a bang a nang na paitou sawm zel dan maw, na tup le ngim khenkhat te non gen thei diam? Ka awl lai takin video hong sim ka ta, chu zoh a chun hi exam hai ka piak tum a. Nikum khan ka graduate ta si hi lou, sin hi ka zong ve ngai ni. Ei, ve maw. Maban a zi bang le deih di chia maw. Nang la hia, Lamka mun a zi le ta nei a khosak na sawm e, kei le Silchar a kik na sawm e? A hun in a zir a nel. A hun in non puakkhiat dan di mai maw. Kipahhuai mahmah in hun hoih tak non piak ziakin a. Ane. Tuni a unaupa Azat toh i houlimna uh hiai tan i hun sak ding a. A hon gen bang in a, YouTube channel bawl i chihte, kei le music video bawl i chihte kha support mipi apan a poimoh mahmah hi chih kha hon gen a, huai kha thei kawm in a kuapeuhmah hiai bang thil hihte ki support tuah ding in a i kingen a. Huailou in a Lamka mun a piang hiai bang a, pau tuamtuam thei, a diak a Hmar pau bang kha, ama pau bang a i cha zang thei ziahziah ahihman in a, tuni in a, a ngaihsang huai mahmah a. Tuni a houlimna uh hiai tan i hun sak di, kipak e.